¿Eres de los que disfruta de una buena salida en bicicleta? Si usas casco, seguramente te has preguntado en alguna ocasión, ¿me lo ensuciará? ¿Será malo para el pelo? ¿Me dejará calvo? Y la respuesta a esta última pregunta te va a sorprender. De hecho, puede que estés haciendo algo ahora mismo que sí está dañando tu pelo por culpa del casco y todavía no lo sabes. Vamos a desenmascarar los 4 mitos y verdades más grandes sobre el casco y tu cabello y al final te dejaremos 3 trucos infalibles para proteger tu melena. ¡Comenzamos! Existen multitud de actividades en las que la utilización del casco es recomendable. Por ejemplo, cuando patinas, cuando esquías, cuando montas a caballo, cuando escalas o cuando trabajas en la construcción. Pero sin lugar a dudas, uno de los más frecuentes es la bicicleta. Evidentemente no vamos a discutir aquí si hay que llevar casco o no, ya que nos puede salvar la vida en más de una ocasión. Pero ya que tenemos que llevarlo, vamos a ver si nos puede dañar el pelo y cómo protegernos. En nuestra consulta aquí en Castellón atendemos a muchas personas con problemas capilares y que suelen llevar casco. Hay desde personas que salen a dar una vuelta por el carril bici de vez en cuando hasta profesionales del ciclismo. Pero todos coinciden en que tienen la necesidad de llevar casco y están preocupados por la salud de su cabello. Así que nos vamos a centrar hoy en algunas afirmaciones y te diremos si son verdad o son un mito. Afirmación número 1. El casco puede generar sudoración y apelmazamiento del pelo. Al llevar el casco, especialmente en climas cálidos o con ejercicio intenso, las zonas del cuero cabelludo también transpiran y esta sudoración junto con el calor puede hacer que el pelo se engrase y se apelmace. Por lo tanto, la afirmación de el casco puede generar sudoración y apelmazamiento es verdad. No obstante, tienes que saber que esto es puramente estético y temporal. Para minimizarlo, te sugerimos que tu casco tenga una buena ventilación y lavar el pelo después si lo notas sucio. Afirmación número 2. El casco provoca calvicie o alopecia androgenética. Como decíamos antes, mucha gente que lleva casco está preocupada por su pelo y encuentran que puede existir una relación entre la alopecia y llevar el casco. ¿Y cuántas veces hemos escuchado, si uso casco me voy a quedar calvo? Como el pelo está tapado, no respira y se me cae más. Y esta afirmación es falsa. Podemos asegurar que el casco de la bici no provoca calvicie. Como hemos dicho muchas veces, la alopecia androgenética, que es la causa más común de calvicie, tiene un origen genético y un origen hormonal y no se asocian con la presión o el roce que nos puede hacer el casco de la bici. El pelo en sí mismo está compuesto de queratina y no necesita oxígeno. Lo que importa es la salud del folículo piloso y este recibe los nutrientes y el oxígeno a través del riego sanguíneo y no del aire. Es cierto que hay un tipo de alopecia bastante infrecuente conocida como alopecia por tracción o por presión, en la que sí que tenemos pérdida de cabello causada por la presión constante o los tirones repetitivos sobre el folículo piloso. Aunque es más conocida por los peinados muy apretados como trenzas, coletas, extensiones, etc., un casco puede contribuir a ella. Por ejemplo, un casco demasiado ajustado o una fricción repetida en el mismo sentido podrían llegar a debilitar el pelo. Además, si tienes el pelo largo o llevas el pelo recogido incorrectamente con coletas o con moños muy tirantes, también podrías dañarlo. Y es aquí donde viene la afirmación que te va a volar la cabeza, la que la mayoría de la gente ignora y que sí que puede estar detrás de muchos de tus problemas capilares si usas casco. ¿Estás listo? Afirmación número 3. La higiene del casco es clave para la salud de tu cuero cabelludo. Si eres de los que creen que el sudor, las células muertas de la piel o la suciedad del ambiente pueden acumularse en el revestimiento interior del casco y dañar nuestro cabello, tenemos que decirte que esta afirmación es verdad. Es fundamental y muchas veces lo pasamos por alto. Si no limpias el casco regularmente, puede crear un caldo de cultivo para bacterias y para hongos. Y la falta de higiene sí que puede llevar a problemas como foliculitis, que es la inflamación de los folículos pilosos, irritación del cuero cabelludo o el empeoramiento de la dermatitis seborreica. Aquí en la consulta hemos tenido casos donde poníamos un tratamiento y mejoraban, pero al poco tiempo volvían con los mismos síntomas y volvíamos a dar el tratamiento y al poco tiempo volvían con los síntomas hasta que descubrimos que era por un casco que no se había lavado en varios meses. Cada fin de semana el paciente se ponía el casco de la bici que no se había desinfectado adecuadamente y se volvía a contaminar. Por eso es crucial lavar el acolchado interior de tu casco de vez en cuando según las instrucciones del fabricante. Afirmación número 4. El casco rompe el pelo y lo debilita. Y este es otro miedo común, y en este caso la afirmación es
Falso. Si bien el casco muy apretado o con forros internos ásperos podría, en teoría, generar algo de fricción, no es una causa significativa de rotura o de debilidad. La rotura del cabello suele estar relacionada con tratamientos químicos agresivos, con un cepillado brusco, con el uso excesivo de calor por planchas o secadores o por deficiencias nutricionales. El casco de la bici, en comparación, es un factor mínimo. Y después de haber repasado los mitos y verdades, veamos algunos trucazos para mantener una buena salud capilar con el casco. Entonces, ¿qué puedes hacer para cuidar tu pelo si tienes que utilizar el casco a diario? Pues te vamos a proponer 3 super consejos, pero si tú tienes algún truco particular, ponlo en los comentarios que seguro que mucha gente te lo agradecerá. Pero venga, vamos a los 3 super consejos, David. Vamos allá. Lo primero que te diríamos, de acuerdo a lo que hemos hablado anteriormente, es que elijas un casco adecuado, que sea de tu talla y que tenga una buena ventilación, ya que un casco demasiado apretado o que no esté bien ventilado, primero que será incómodo, segundo que irritará la piel y tercero que puede estropear tu pelo. Lo segundo es que mantengas la higiene. Te sugerimos limpiar regularmente el interior del casco, ya que esto es súper importante, como hemos comentado antes. Y lo tercero, muy relacionado también con lo anterior, es que laves tu pelo regularmente. Si sudas mucho, un lavado frecuente con un champú suave ayudará a mantener el cuero cabelludo limpio. Y venga, va, para el 5% de los que han llegado hasta aquí, un truquito extra. Si tienes el pelo largo, evita las coletas o los moños ajustados bajo el casco. Opta mejor por una trenza floja o simplemente dejarlo suelto y lo más plano posible para reducir la tensión y la fricción. ¿Y a ti? ¿Cuál de estas afirmaciones te ha sorprendido más? Te leemos en comentarios. Y ahora ya lo sabes, usar casco no es malo para el pelo. La clave está en seguir estos consejos sobre la elección y sobre la higiene. No te olvides de dejarnos un buen like si te ha gustado el vídeo. Suscríbete al canal si todavía no lo has hecho y nos vemos la semana que viene en un nuevo episodio de Medicina Capilar. Hasta la semana que viene. Hasta la semana que viene.